Stop scroll guys, kalau kalian sedang mencari suplemen untuk anak buah kalian yang sedang mengalami kerontokan dan mengalami kukusaman, cukup pakai Royal Cat Collagen Plus 15.000 mg kolagen premium. Cukup satu kapsul setiap hari dan rasakan khasiatnya dalam 1 bulan ke depan. Kucing kalian bulunya lembut, lebat seperti Ciro ini setiap hari mengkonsumsi Royal Cat Collagen Plus ini. Kulit sehat, bulu kuat, kucing happy, kalian pun senang. Jangan lupa di order, mumpung harganya lagi murah, jangan sampai harganya naik kembali guys.